Wallahu yuhibbul muhsinin. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah. Mana beliau adalah asyraful anbiya, adalah nabi yang paling mulia, makhluk yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan salawat dan salam tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bushra lana ma'syar al-Islam inna lana min al-'inayati ruknan ghayra munhadimi. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. Maka sungguh kegembiraanlah bagi kita sebab Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada kita, yaitu seseorang yang mana menyebarkan agama Islam, itulah dia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala hadhihi al-ijtima'at al-mubarakah, ala hadhihi al-ma'anis. Alhamdulillah atas semua perkumpulan ini, atas majlis yang mana kita duduk di tempat ini. Nashkur kull al-qa'imin ala hadha al-majlis, muassis al-majlis wal-qa'imin wal-murattibin lahu, naqulu lahum jazakumullah 'anna wa 'anil hadirin khairul jazaa. Kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada orang-orang yang ikut andil di dalam melaksanakan maulid ini, terlebih khusus kepada muassis daripada majlis taklim ini dan juga semua orang-orang yang hadir, baik tokoh-tokoh masyarakat yang tak bisa namanya disebutkan satu persatu. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini perkumpulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ni'mah kabirah an tajtami' li ajal akbar wa afdal wa ahsan wajh wa afdal makhluk khalaqahu Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang sangat nikmat yang sangat indah, yang sangat agung, di mana Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesempatan untuk berkumpul. Tujuannya tak lain dan tak bukan demi makhluk yang paling mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad karramahu maulah wa 'azzamahu wa syarrafahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala. Pada hakikatnya yang mengagungkan, yang membesarkan, yang memuliakan Nabi Muhammad bukan kita, akan tetapi yang memuliakannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Wahtafala bihi qabla an ya'mura khalqihi bil ihtifal bih. Bahkan yang pertama kali merayakan akan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum umat Islam adalah Allah Subhanahu wa taala. Huwa alladhi jama'a al-malaikah wa qala fil Qur'an al-Karim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Thumma خصص المؤمنين فقال يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan malaikat untuk apa? Untuk bersolawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk Allah lah yang paling pertama kali memuliakan Nabi Muhammad sebelum kita yang memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat tersebut Allah berikan, Allah perintahkan kepada orang-orang yang mukmin, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman,
bersolawatlah kalian kepada Nabi Muhammad dan berilah salam penghormatan. إذا لا يصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلا من كان في قلبه إيمان. Maka tidak akan mungkin seseorang mau bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan orang yang ada di dalam hatinya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. لا يحبه ولا يعشقه ولا يتمنى أن يراه إلا من في قلبه إيمان. Tidak akan mau orang mencintainya, tidak akan ada orang yang rindu kepadanya, dan tidak akan mungkin orang ingin melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali orang yang ada di hatinya iman dan percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أما البخيل فهو الذي إذا ذكر اسم النبي صلى الله عليه وسلم عنده فلم يصلي عليه. Adapun orang yang pelit, Pak Bu, orang yang pelit kata Nabi Muhammad adalah orang yang apabila nama Nabi Muhammad disebutkan akan tetapi orang tersebut tidak mau bersolawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكلما ذكر اسم النبي عليه الصلاة والسلام رفعت صوتك بالصلاة والسلام عليه. Maka setiap kali kita mendengar ada nama Nabi Muhammad disebutkan, maka harus kita angkat suara kita untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في الأول والأخير هو ليس محتاج إلى هذه الصلاة منا. Pada hakikatnya baik yang pertama ataupun yang terakhir, Nabi Muhammad tak butuh kepada solawat kepada kita. من هو المستفيد؟ Siapa sebetulnya yang mengambil faedah dari solawat ini? Apakah Nabi Muhammad? إنما المستفيد نحن أيها المصلين على النبي صلى الله عليه وسلم. Pada hakikatnya yang mendapatkan manfaat ini adalah kita. Semakin banyak kita bersolawat, kita semakin banyak mendapatkan manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. من صلى عليه ربه يحتاج إلى صلاة مخلوق. Ketika kita bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah salawat kepada Nabi Muhammad. Apakah Allah membutuhkan salawat kepada Nabi Muhammad? لا يحتاج إلى ذلك. إنما العزة والشرف والكرم لك أيها المصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammad gak butuh kepada salawat kita. Nabi Muhammad semakin kita salawat tak bertambah pula kemuliaan Nabi Muhammad, malah semakin banyak kita salawat semakin tinggi derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. فمن محبة الله لنبيه عليه الصلاة والسلام جعل أن من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 صلوات. Dan di antara cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka seandainya ada orang yang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 kali, maka Allah akan membalas salawat tersebut sebanyak 10 kali. تذكر اسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنزل الرحمات. Ketika kita menyebut, mengingat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. ترفع بها الدرجات. Dan Allah akan angkat derajat-derajat kita. يمحو الله بها الذنوب والخطايا. Di antaranya lagi adalah Allah akan hapuskan dosa-dosa dan kesalahan kita berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فمن منا يقول أنه معصوم لم يذنب ولم يخطئ أبدا مدى حياته. Siapa di antara kita yang ngaku-ngaku bahwasanya selama hidup kita ini tak punya dosa? هل يوجد في الحاضرين أحد أنه يقول لم أعصي الله أبدا؟ Apakah ada di antara hadirin ini semuanya yang ngaku bahwasanya dia tak pernah sama sekali melakukan maksiat? نحن نعترف بالذنوب ونعترف بالتقصير أمام الله سبحانه وتعالى. Kita ngaku, Bu, Pak, bahwasanya kita ini banyak dosa, bahwasanya kita banyak lalai, banyak maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. لكن الله جعل لنا باب
ندخل من هذا الباب عليه سبحانه وتعالى فيتوب علينا ويقبلنا وهو باب المصطفى عليه الصلاة والسلام. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan solusi kepada kita yang sering melakukan maksiat, yang sering lalai daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Solusinya adalah agar orang tersebut masuk ke dalam pintunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni orang-orang yang berada di jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فبما يفتح لنا ذلك الباب. فبما يفتح هذا الباب العظيم. Maka dengan pintu apakah yang Allah Subhanahu wa taala akan membukakannya? يفتح بالصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم. Dengan melalui pintu kita memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. فبكثرة الصلاة والسلام عليه يفتح ذلك الباب لك وتدخل فيه. Maka dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dibukakanlah pintu tersebut, pintu agar kita sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أما المتكبر الذي يقول أنا لم أعص الله هذا يعمل يدور له عن باب يدخل به على الله سبحانه وتعالى. Adapun kalau orang yang mempunyai sifat sombong, maka dia tidak akan melalui pintu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dia sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah يقول والله يا محمد, Allah subhanahu wa ta'ala يقول يا محمد لو طرقوا علي كل باب ما فتحت لهم إلا من بابك. Allah Subhanahu wa taala bilang, wahai Muhammad, kalau seandainya manusia ini ngetok begitu banyak pintu, maka satu pintu pun tidak akan kubuka kecuali melalui pintumu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأرني باب أعظم من ذلك الباب الأكبر الأفخم الأعظم الذي لا يقبل الله أحد إلا عن بابه. Tidak ada pintu yang Allah akan bukakan kepada semua daripada umat manusia sallallahu alaihi wasallam yang lebih mulia melalui daripada melainkan daripada pintunya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi la yujad bab ندخل به على رب العباد إلا عن طريق سيد الأحباب صلى الله عليه وسلم. Demi Allah, tidak ada pintu apapun, pintu manapun yang Allah akan membuka orang-orang yang taubat, orang-orang yang akan sampai kepada Allah, melainkan pintunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naj'al alsinatana rutibatan bidzikrihi alaihi salatu wassalam. Oleh karena itu hadirin dan hadirat, jadikan lisan kita ini untuk senantiasa memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yuhka an syakhs, diceritakan tentang seseorang takalabat alaihi diyun min kulli makan. Dia mempunyai banyak hutang, dia dibeli banyak hutang, dia mempunyai banyak hutang kepada orang-orang. وأتوه الناس يطلبون ديونهم والتي كان مقدارها 500 درهم أو 500 دينار. Sampai akhirnya karena banyaknya hutangnya, setiap orang yang dia hutangi mendatanginya, nuntut minta bayar hutang, yang mana hutangnya itu hampir mencapai sekitar 500 dirham. فلم يجد شيء فذهب إلى أحد التجار فاستدان ذلك المبلغ منه لكي يعطي الناس حقوقهم. Maka orang yang banyak hutang tadi kebingungan, tidak punya duit sama sekali untuk membayar hutangnya. Sedangkan orang-orang datang menagih hutang. Apa yang dilakukannya? Maka orang tersebut yang berhutang datang kepada seorang saudagar, seorang yang kaya, untuk meminjam hutangan sebanyak 500 dinar. فأعطاه ذلك التاجر هذا المبلغ إلى أجل معلوم لكي بعد هذا الأجل يرده إليه. Akhirnya seorang saudagar tadi memberikan hutang kepada orang yang terlilit hutang dan memiliki waktu tempo yang tertentu, dan akhirnya dia pun membayarkan hutangnya kepada orang-orang yang lain. فذهب الرجل وسدد للناس حقوقهم كاملة ومرت الأيام. Maka sudah dibayar hutang-hutang orang tersebut, akan tetapi dia masih mempunyai hutang kepada saudagar yang baru tadi dia pinjam, sehingga sampai berlalulah datangnya waktu
tempo untuk dia membayar hutang kepada orang saudagar tersebut. فأتى وقت الأجل أي أجل سداد الدين فأتى صاحب الدين لدينه. Akhirnya tibalah waktu pembayaran hutang, temponya telah jatuh. Saudagar tadi akhirnya mendatangi orang yang berhutang untuk agar hutangnya dibayar. وطالبه بالسداد فقال والله لا أملك منها شيء. Maka saudagar tersebut menagih hutangnya, wahai fulan, sekarang sudah jatuh tempo untuk kamu membayar hutang saya, maka bayarlah. Apa yang dikatakan oleh orang yang berhutang tersebut? Wahai saudaraku, demi Allah saya tidak punya duit sama sekali sekarang ini untuk membayar hutangmu. فذهب صاحب الدين إلى القاضي واشتكى على المديون أنه لم يسدد دينه. Akhirnya karena si penghutang tadi tak membayar hutang, beliau pun akhirnya mengadu kepada seorang hakim karena ada seseorang yang berhutang kepadanya, jatuh temponya akan tetapi dia tak sanggup untuk membayar hutang tersebut. فحكم القاضي عليه بالسجن إلى أن يسدد عنه ذلك الدين. Maka setelah ditanya oleh seorang hakim tersebut, kenapa engkau tidak dapat melunasi ataupun membayarkan hutangmu sedangkan sudah jatuh temponya? Dijawab oleh orang tersebut, karena saya tidak punya duit sama sekali wahai hakim. Maka seorang hakim tersebut memutuskan, karena engkau telah melanggar janjimu, engkau tidak dapat melunasi daripada hutangmu sedangkan waktunya sudah datang temponya, maka engkau diberikan hukuman, dipenjarakan. لكن ذلك الشخص المديون الذي حكم عليه بالسجن طلب من القاضي قال له أيها القاضي اسمح لي هذه الليلة أن أرجع إلى أولادي وإلى بيتي لكي أنبههم على هذا الأمر وأودعهم ثم في الصباح أرجع إليك. Akan tetapi yang berhutang tadi sebelum dia dipenjara, dia minta satu permintaan kepada hakim tadi, Pak Hakim, tolonglah sebelum aku dipenjara beri aku kesempatan. Kesempatan apa? Kesempatan agar aku bisa pulang ke rumahku, ku tengok anak-anakku, ku tengok keluargaku, ku tengok istriku, biar ku kasih tahu bahwasanya besok aku bakalan dipenjara. قال القاضي وما الضمانة أنك ترجع في الصباح وقد حكمت عليك بالسجن. Maka ditanya oleh hakim tersebut, wahai fulan, apa jaminanmu yang menjaminmu bahwasanya entah engkau pulang dan besok pagi engkau yang menjamin dirimu bisa pulang lagi, sedangkan engkau ini sudah dihukum untuk dimasukkan ke dalam penjara. فسكت المديون ثم رفع رأسه وقال ضميني رسول الله. Maka orang banyak hutang tadi pun terdiam, dia tertunduk, kemudian diangkatnya kepalanya. Dia bilang apa? Jaminanku yang akan menjaminku agar balik lagi nanti ke tempat ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلتشهد يا أيها القاضي أني إذا لم آتي في الصباح أني لست من أمة النبي صلى الله عليه وسلم. Wahai hakim, andai kata saya mengingkari daripada janji saya sudah bersumpah yang bahwasanya yang menjamin saya adalah Rasulullah. Andai kata saya melanggar daripada janji saya tidak kembali lagi ke penjara tersebut, maka saya siap untuk dipecat, dikeluarkan daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. القاضي كان فيه شيء من الصلاح، عرف مقدار الضمانة الكبيرة. Maka seorang hakim tadi dia memiliki hati yang baik, yang paham tentang Nabi Muhammad, tentang paham daripada keutamaan salawat, keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau pun memiliki hati kecil yang memberikan kesempatan kepada orang yang dililit hutang tadi. فسمح له أن يعود إلى بيته وأن يرجع في اليوم الثاني. Maka hakim tersebut memberikannya izin untuk orang tersebut pulang ke rumahnya, menemui anak dan istrinya, dan balik lagi ke penjara besok harinya. فلما رجع إلى البيت أخبر زوجته بكل ما حصل فقالت له فكيف أطلقك القاضي بعد أن حكم عليك بالسجن. Akhirnya setelah sampai beliau di rumahnya berjumpa dengan istrinya bilang, loh bukannya kalau memang betul kamu di penjara, kok bisa kamu dilepaskan sama hakim? Apa rupanya jaminannya? قال ضمنني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت للقاضي أن ضميني رسول الله فأطلقني.
Maka dijawab oleh suaminya tadi, mengatakan kepada istrinya, wahai istriku, aku diberikan izin yang menjaminku, aku diberikan izin oleh seorang hakim tersebut adalah Rasulullah, sehingga aku pun berjanji dengan jaminan Rasulullah SAW akan kembali esok hari menemui hakim tersebut di penjara. فألهم الله تلك المرأة أن تقول لزوجها ما دام كان رسول الله هو ضمينك فتعال بنا لنصلي ونسلم على ضمينك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Masya Allah, istrinya Allah kasih ilham, selama kamu masih jaminannya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ayo kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. فصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الليلة حتى ناموا. Maka kedua-duanya tadi, karena istrinya adalah istri yang salehah, istrinya tersebut mengajak suaminya, kalau begitu ayo bang, kita perbanyak salawat sampai malam ini, sehingga mereka berdua memperbanyak baca salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sampai mereka berdua tertidur. فإذا بالرجل يرى الوجه الأنور، الوجه الأحسن، الوجه الأدوب، وجه النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. Tiba-tiba dalam tidurnya laki-laki yang banyak hutang tadi, Masya Allah, berjumpa dengan wajah yang sangat indah, wajah yang sangat tampan, yang bercahaya. Dia adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ويقول له يا فلان إذا أصبحت الصباح فاذهب إلى الوالي، ليس إلى القاضي، إلى الوالي أعلى من القاضي الحاكم، فاذهب إلى الوالي وقل له يقرئك رسول الله السلام ويقول لك سدد عني ديني. Wahai fulan, kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan di dalam mimpi orang yang dililit hutang tersebut, besok pagi kamu datangi seorang menteri ataupun gubernur, pejabat yang ada di tempat kamu tersebut, datang kepadanya, temui dia, menghadap kepadanya, sampaikan salamku kepadanya dan kasih tahu kepadanya bahwasanya saya tahu kadar salawatnya kepadaku, dan mintalah pertolongan kepadanya untuk melunasi daripada hutangmu. قال النبي صلى الله عليه وسلم له في المنام وإذا لم يصدقك القاضي الحاكم أو الوالي بهذا الكلام فقل له عندي علامتان، الأولى أنك تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كل ليلة 1000، والثانية أنك في ليلة البارحة أخطأت في العد وأخبره أنها وصلت تامة. Kalau seandainya nanti ketika kamu jumpa sama menteri tersebut mengatakan bahwasanya dia tak percaya samamu dalam mimpi tersebut, bilang ada dua tanda bahwasanya mimpi tersebut benar. Pertama, selama 2 hari berturut-turut malam pertama engkau bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1000 kali. Dan malam yang kedua, ketika engkau bersolawat engkau ragu, kira-kira udah 1000 atau 99. Kasih tahu kepada orang tersebut bahwasanya solawatnya genap 1000. وصل إلى الوالي ودخل عليه وقال له رسول الله يبرئك السلام ويقول لك سدد عني ديني. Maka ketika orang yang dililit hutang tersebut sampai di rumah, di hadapannya menteri tersebut, dia mengatakan dan menyampaikan, wahai menteri, sesungguhnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan kirim salam untukmu, dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruhku agar kamu membantu melunasi hutang-hutangku. قال الوالي وما علامة صدقك؟ فأخبره بالعلامتان التي ذكرناهما فبكى الوالي. Maka akhirnya menteri tadi bilang kepada orang tadi, apa rupanya tandanya? Jawabannya disebutkan bahwasanya beliau ada 2 tanda. Tanda yang pertama dia bersolawat 1000 kali. Tanda yang kedua bahwasanya salawatnya ragu 1000 atau 999, dan dikasih tahu betul 1000. Maka menteri tadi pun menangis sejadi-jadinya. فأمر له من بيت المال 500 دينار وأمر له من ماله الخاص 2500. قال وهذا إكرام لك لأنك أبلغتني سلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini menteri yang kenal sama Rasulullah, yang senantiasa memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Oleh karena itu, ketika ada seseorang yang datang menyampaikan salam dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam untuknya,
maka dia terharu, sedih karena yang kirim salam adalah Rasulullah. Ketika ditanya apa buktinya, bahwasanya Rasulullah SAW tahu kadar salawatmu setiap hari itu 1000 kali. Bahkan ketika suatu hari engkau bersalawat kepada Rasulullah, engkau merasa bingung hitungannya, bilangannya sudah mencapai 1000 atau belum, maka kata Rasulullah SAW, sesungguhnya salawatmu yang engkau bingung kadarnya tadi, bilangannya tadi sudah sampai 1000 atau belum, sudah sampai. Maka ketika mendengar jawab salam dari Rasulullah SAW, orang tersebut, menteri tersebut tersedih dan terharu, sehingga apa yang dilakukan? Ia tolong orang yang dililit hutang tersebut. Wahai fulan, dia ambil uang berjumlah daripada 500 dinar sesuai daripada hutang orang tersebut. Dia ambil dari Baitul Mal, ini engkau bayar dulu hutangmu, dan diberikan lagi sebesar daripada 2.500 dinar. Ini adalah hadiah karena engkau sudah memberikanku kabar yang sangat gembira, yaitu Rasulullah SAW mengucapkan salam untukku. فخرج من عند الوالي إلى عند القاضي لكي يأتي بالدين بسبب أو لكي يسدد دينه. Akhirnya beliau membawa uang yang awalnya 500 dan ditambah lagi 2.500. Beliau keluar dari rumah menteri menuju rumah hakim, yang mana beliau besok hari bakal dipenjara oleh hakim tersebut dengan membawa uang kepada hakim tersebut. دخل على القاضي فإذا بالقاضي مجهز مبلغ 500 دينار ويقول له ببركتك رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فهذا دينه سدده. Maka lihat juga, bukan hanya seorang menteri yang kenal sama Rasulullah, hakimnya tadi pun kenal dekat sama Rasulullah, senantiasa bersalawat kepada Rasulullah, cinta kepada Rasulullah. Maka ketika orang yang dililit hutang tersebut datang untuk menemui sang hakim, ternyata si hakim sudah menunggu orang yang dililit hutang tersebut dan menyiapkan uang sebesar 500 dinar. Ketika orang yang dililit hutang tersebut sampai, langsung dirangkul, dipeluknya, seraya mengucapkan terima kasih, wahai fulan, wahai saudaraku, berkat dirimu saya dapat mimpi bertemu Rasulullah. ببركتك رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لي إن توفي عن هذا دينه وفينا عنك يوم القيامة. Maka kata hakim tersebut, bahwasanya karena berkatmulah aku berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkatmulah aku bermimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bilang kepadaku, kalau seandainya engkau melunasi hutang yang orang terlilit tersebut, maka nanti urusanmu di akhirat akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. فإذا بصاحب الدين يأتي فإذا به يدخل على القاضي وهو متشوق للقاء المديون. Maka adapun orang yang meminjamkan duit tersebut sudah sangat rindu, tidak sabar lagi untuk bertemu dengan orang yang menghutang tadi, yang dihutanginya, ya, sehingga tidak sabar menanti kedatangan daripada orang yang dihutangi tadi, orang yang menghutangi tadi. Apa cerita kelanjutannya? Insyaallah kita lanjutkan. قال له أتى صاحب الدين وقال للمديون ببركتك رأيت البارحة رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لي إن عفوت عنه عن هذا إن عفوت عنه عفونا عنك يوم القيامة. Maka tadi orang yang ngasih hutang, yang awalnya dia minta hutang kepada orang yang dikasih hutang, tiba-tiba begitu masuk jumpa sama orang yang dihutang tadi, bilang, hari ini hutangmu saya lunaskan. Sebab apa? Sebab berkatmu lah aku berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bilang kepadaku, apa kata Nabi? Kalau seandainya aku melunaskan hutangmu, nanti aku yang akan memudahkan segala urusanmu di akhirat. فلما ذهب هذا المديون يريد 500 دينار رجع إلى بيته ب4,000 دينار. Bayangkan, berkat keutamaan orang tersebut memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah SAW, yang awalnya dia tadi punya hutang 500 dinar, akhirnya bukan malah dia tadi bayar hutang, semua hutangnya dilunasi,
plus kembali ke rumahnya bawa 4.000 dinar, semuanya berkat dia memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. ما هو السبب؟ سبب هو أنه صلى على النبي صلى الله عليه وسلم هو وزوجته في تلك الليلة. Apa penyebab bahwasanya hutangnya dilunaskan? Penyebabnya adalah pada malam tersebut ketika istrinya Allah kasih ilham, bang yuk kita selawat, maka kedua-duanya berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه القصة لم نأتي بها لكي نجزع الوقت ونخلي الوقت يمر أو على سبيل السمر، إنما نأتي بها نأخذ منها العبرة والعظة. Kita menceritakan cerita yang sangat luar biasa ini, cerita yang sangat penuh dengan hikmah ini, bukanlah untuk kita sekedar mendengar cerita seperti layaknya cerita dongeng, akan tetapi untuk kita mengambil iktibar, mengambil pelajaran bahwasanya sangat luar biasa keutamaan orang yang memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هل يوجد منا من عليه دين؟ Apakah ada di antara kita yang banyak hutang? موجود كثير. Banyak di sini, yakin mungkin 70% ya punya hutang. موجود منا من يريد البركة في الأموال وفي الأولاد. Apakah ada di sini yang pengen mendapatkan keberkahan pada hartanya dan anaknya? إذن الحل معروف والحل موجود، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Gampang caranya kata beliau. Ya, dengan kita senantiasa memperbanyak salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah harta kita dan anak kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hutang-hutang kita insya Allah akan Allah bantu sehingga kita dapat melunasi daripada hutang-hutang kita. أكثر منها يقضى دينك. Perbanyak salawat maka hutang akan dilunaskan. أكثر منها يشفي الله مريضك. Insya Allah perbanyaklah salawat, niscaya semua penyakit yang zahir yang batin ada pada diri kita Allah sembuhkan. أكثر منها يبارك الله لك في مالك وأهلك وأولادك. Perbanyak salawat maka Allah akan berkahi hidupmu, keluargamu dan juga anak-anakmu. أكثر منها وأخزي إبليس، لأن إبليس أكثر ما يكسر رأسه الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Perbanyak salawat, insya Allah akan dapat mengusir ataupun mencegah kita daripada godaan iblis. Iblis sangat panas apabila seseorang yang memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. النبي عليه الصلاة والسلام يقول أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, orang yang paling utama nanti pada hari kiamat, yang paling dekat denganku adalah orang yang banyak salawatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن يريد القرب منه عليه الصلاة والسلام في يوم القيامة فليكثر من الصلاة والسلام عليه في هذه الدنيا. Maka barang siapa di antara kita nanti ketika di hari kiamat ingin paling dekat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka perbanyaklah salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semasa hidup kita di dunia. لأنه يقول أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. Karena Nabi sendiri bilang orang yang paling dekat nanti duduknya denganku pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawatnya kepadaku. تجارة رابحة لن تخسر فيها أبدا. Ini merupakan perdagangan yang sangat menguntungkan, yang insya Allah tidak mungkin rugi. Maksudnya orang yang memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pasti mendapatkan keuntungan yang banyak dan tidak mendapatkan kerugian. فمن يريد هذه التجارة وهذه الأرباح فليحرك هذا اللسان بالصلاة والسلام على خير الأنام، وليحرك هذا القلب بالشوق والمحبة له صلى الله عليه وسلم. Maka barang siapa yang menginginkan bisnis yang menambahkan uang, bisnis yang menguntungkan ini, maka hendaklah ia gerakkan lidahnya untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia gerakkan hatinya untuk apa? Untuk selalu rindu agar berjumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونختم بما قاله العلماء رضوان الله عليهم أن لا بد لكل شخص منا أن يكون له ورد يومي من الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Maka
Ya, sebagaimana para ulama kita menganjurkan, hendaknya kita sebagai umatnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, khususnya di zaman sekarang ini, kita jadikan wirid zikir keseharian kita, yaitu dengan memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. يقولون رضوان الله عليهم لا بد لكل واحد منا أن يكون له من الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم 300 مرة على الأقل. Ulama juga bilang bahwasanya paling sedikit dalam sehari dan semalam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersalawat itu 300 kali paling sedikit. نواظب عليها كل يوم وكل ليلة لن نرى في الدنيا أحوالنا تتغير وتتبدل إلى أحسن الأحوال. Insya Allah dengan kita memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam paling sedikitnya 300 kali dalam sehari, maka insya Allah dengan berkat kemuliaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kita akan dapat menyaksikan dengan kita bisa menjadi lebih baik daripada sebelumnya. وكلما نريد شيء من الله سبحانه وتعالى نجعل الوسيلة لنا الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Kalau seandainya kita menginginkan sesuatu, kalau seandainya kita memiliki cita-cita tertentu, maka jadikanlah perantara agar cita-cita tersebut dikabulkan Allah dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إذن لابد أن نعقد نحن وإياكم اليوم صفقة تجارية رابحة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Kalau begitu, ayo para hadirin dan hadirat, kata beliau mengajak kita semua, ayo mulai sekarang kita mulai perdagangan, mulai bisnis kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu dengan kita memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam agar kita mendapatkan keuntungan yang banyak dari Allah Subhanahu Wa Taala. وهي أن نواظب على الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم 300 مرة أقل شيء. Kita buat kesepakatan bahwasanya kita mulai hari ini melazimkan memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam paling sedikit 300 kali. Kita membuat kesepakatan pada malam hari ini. هل الكل موافق على هذه الصفقة وعلى هذا الاتفاق؟ Beliau nanya kepada antum semua, kepada kita yang ada di sini, sepakatkah kita mulai sekarang ini dan seterusnya untuk tidak lewat daripada keseharian kita bersalawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sebanyak 300 kali? Bagaimana kira-kira, sepakat? موافقين؟ Setuju? إذا بدأتوا بها ما بتحصلوا خسارة إلا كل يوم تربح أكثر وأكثر. Ya, kalau semuanya sepakat, insya Allah mulai hari ini kita bersalawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam 300 kali setiap hari. Kalau lebih baik, insya Allah kita akan mendapatkan keuntungan yang sangat besar. Keadaan kita akan menjadi lebih baik. Allah Subhanahu Wa Taala rubah keadaan kita menjadi keadaan yang sangat baik. الشيطان بيخذلك والنفس بتخذلك بتكسلك عن هذا الشيء. هذا شيء صعب، هذا شيء مستحيل، لكن اجعل لك من نفسك أو من نفسك حافز تقوم به وتستعين بالله على ذلك. Nanti akan ada penghalangnya. Penghalangnya adalah setan. Penghalang yang kedua adalah nafsu. Setan akan bilang, aduh, sholawat 300 kali itu berat. Nafsu kita akan bilang, waduh, sholawat 300 kali itu susah. Itu adalah sesuatu yang payah. Maka ketika dua tersebut, setan dan nafsu kita menghalangi kita untuk sholawat 300 kali, maka segeralah datangi Allah Subhanahu Wa Taala. Minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menjaga kita istiqomah untuk sholawat sebanyak 300 kali. كم تستغرق الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم من وقت 300 مرة؟ هذه كم تأخذ من وقتنا؟ Berapa lama sih waktu yang akan kita makan, akan yang kita pakai untuk kita hanya membaca sholawat kepada baginda Rasul SAW 300 kali? Mungkin hanya 5 menit ataupun lebih. Tidak banyak waktu yang kita perlukan untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW dengan bilangan 300 kali. كم 5 دقائق أو 10 دقائق؟ Berapa kira-kira? 5 menit? 10 menit? كثير أو قليل؟ Itu waktu yang sangat ringkas ataupun waktu yang sangat panjang. أنت تجلس أنت وزميلك أو صاحبك أو المرأة تجلس مع صاحبتها أو مع أختها أو غيرها من ساعة ساعتين لا تحس بهذا الوقت، وربما أن هذا الوقت سيكون يوم القيامة وبال عليك وخسارة.
Kita kadang duduk sama orang di samping kita, sahabat kita, atau perempuan duduk dengan perempuan yang lain, dengan teman yang lain, berjam-jam kita nggak ngapa-ngapain, terlepas daripada salawat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khawatirnya waktu yang habis ini entah-entah besoknya kiamat. Sehingga apa? Kita menjadi orang yang paling merugi. Sebab apa? Waktu kita hanya untuk lalai dari Allah, dari Nabi Muhammad, dan sedikit kita salawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لها والقيام بهذه الصلاة والسلام عليه في كل يوم من 300 مرة من الصلاة والسلام عليه. Akan tetapi marilah kita semua memohon, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita taufik sehingga kita dapat beristiqomah bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebanyak 300 kali dalam keseharian kita. أن يبارك لنا في الصلاة والسلام عليه بركة شاملة تعود هذه البركة على أجسامنا وأولادنا ومن حاطت به شفقة قلوبنا في خير وعافية. Maka kita juga minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita, berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana keberkahan tersebut akan kembali kepada diri kita. Allah berikan keberkahan kepada anak kita, kepada keluarga kita, kepada semua orang-orang yang kita cintai dimanapun mereka berada. Mudah-mudahan mendapatkan keberkahan berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونسأله ببركة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كما أرى ذلك المديون ذلك الوجه الشريف أن يرينا في هذه الليلة وجه النبي صلى الله عليه وسلم. Kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan kita bersama-sama pada malam hari ini berkumpul bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diinginkan oleh orang yang dililit hutang tadi, dapat memandang wajah indah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan malam ini dengan kita bersolawat kepada baginda Rasulullah, Allah juga muliakan mata kita ini sehingga nanti malam ketika kita tidur dapat memandang wajah indah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin. لأن الذي لم يره في الدنيا لم يراه يوم القيامة. Sebab orang yang tak pernah nengok Nabi di dunia, maka orang tersebut juga tidak akan melihat Nabi di hari akhirat. ومن لم يره يوم القيامة أين يكون مصيره؟ Orang yang tidak melihat Nabi besar Muhammad SAW nanti di hari kiamat, di mana dia akan kembali? فنسأل من الله سبحانه وتعالى أن تعود هذه البركات وهذه النفحات علينا وعلى هذا المجلس المبارك وعلى القائمين فيه والمؤسسين له في خير وعافية. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan keberkahan yang kita dapat pada malam hari ini kembali pada diri kita, semua yang hadir, semua yang melihat kita, semua panitia-panitia, semua ulama-ulama kita, pemuka-pemuka kita, semuanya mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. اللهم إنا نسألك لنا ولهم من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. نعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ونعتذر عن الإطالة في الكلام. جزاكم الله خير. Beliau tadi menutup tausiah beliau dengan doa-doa yang sangat panjang tadi. Mudah-mudahan doanya tadi itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hajat kita, cita-cita kita, doa kita mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga mohon maaf mungkin tausiahnya tadi kepanjangan, udah pada mengantuk semuanya, kira-kira dimaafkan. Kami sebagai mutarjim mohon maaf juga, mungkin ada kata-kata kami yang salah, maka kami mohon dimaafkan. Ini dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.